مستمعين الكرام، أعزائي الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bosór cúru óile, Muharrom mac aile, kene yad aile, bekkúnor dam kam mazé honnán, Al-Hijrat Nabawiyya. Nobi sallallahu alaihi wasallam Mokka ttu hijrot goijjé de, Modina Corif mazé, baade din Islam iyanor kamiyabi, ya baade cúru óiye de, inor uggwá yad aiyé. Te hísabe Al-Hijrat Nabawiyya, Nobi sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjé, sahaba ókkole hijrot goijjé. Yián loiyaré añárar tarikh boinné, musolman ókkolor tarikh boinné. Toi yiánor mazé bicí ebrot ókkol asé, bicí faida ókkol asé, bicí doros asé. Hijrot óiye de ibá añárar Islamolla komzurittú kamiyabi, kuwot kamiyabir mazé foóñiccé de yiánor ekkán nomuna. Tetalla hijrotor kissá ibá sodok ókkolottú fuaindóre fúnon sa, maa babottú fuaindóre yad gorí don sa. Fima baina maincé boile, ezzon ezzonor mazé boile, iín muzakarat goron sa, bicí faida asé. Nobi sallallahu alaihi wasallam Mokka Corif mazé komzuri halotor mazé, sahaba keram bolo nai, holo nai, malo nai. Cúrur mazé, dawotor cúrur mazé, Nobi sallallahu alaihi wasallam luki luki, surgi surgi dawot dito. Al-Arqam bin Abil Arqamor góror mazé surgi surgi maincóre din cíkaito. Uggwá duwá tinnwá manúic aste aste iman ainto. Bicí aziyot faiyé, bicí toziya faiyé, duk faiyé. Allah Azza wa Jalla hoó bosór baade hoódde, "Ya Rasulallah, ehón tui elan goró dinor, ar lukiyaré elan no goijjó. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين." Dawotoré am gorí Mokka Corif mazé neeliyaré dawot de. Kuffar ókkolore tui fikir no goris, añí tuáñre basai félaibo. Nobi sallallahu alaihi wasallame am gorí dawot der. Góre góre, Mokkar fara fara, Allar góror mazé kuffar ókkole aziyot cúru goijjé, mara dóra cúru goijjé. Nobi sallallahu alaihi wasallame bicí aziyot goijjé, bicí maijjé, bicí fiṭṭé, bicí tecoraiyé, bout dhoilla gorí Nobi sallallahu alaihi wasallame tará zendilla gorí faijjé, endilla gorí tará ducmoni goijjé, lorai goijjé, fool dhaki saiyé, jadu hoi saiyé, misá hoi saiyé, bout dhoilla gorí saiyé, mal doulot loiyaré beraito saiyé. Lekin Nobi sallallahu alaihi wasallam bordac gorí, sobor gorí Allar samne táki, sahaba keram ókkole bicí aziyot goijjé, bout zon mari félaiye, bout zon Allar samne cóhid ói giyé. Luki luki taráttu táka foijjé, maincór monttu din zahér gorí no fare, bicí aziyot musolmanore fare. Yahá tak ki Mokka Corifottú Hábcar mazé hijrot lowa foijjé. Mokka Corifor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallame bordac gorí no fare. Taifot zaiyé. Táke Taifor maincé óile kissú din Islam yiánore nusrot goríbo, walakin Taifor manúic Mokka dinottu hóraf bicí. Tará Nobi sallallahu alaihi wasallame Mokka maincóttu bicí aziyot goilló. Nobi sallallahu alaihi wasallame 13 bosór fán sahaba kerame kuffar loiyaré ki sis loi mukabala goilló. Kengóri táke tará 13 bosór idún aziyot faiyaré ki loi mukabala goilló, kuffar ókkole tarár loiyaré mukabala ibá no fare, musolman ókkole no fare. Hálake tarár kamiyabi, tarár bol, tarár hókum, tarár hól bekkúne. Ói de ki hoilé? Sobor. Sobor. Sobor sáte. Sobor gorí táke. Honó uggwá sahabe kuffar loi mukabala no goré. Nobi sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, tuáñra mukabala no goijjó, tuáñra no faribá. Sobor goró. Sobor goró, Allar ebadot goró, Allaye kamiyab goró. Ar ki? Akhlak. Subhanallah. Akhlak. Wa innaka la ala khuluqin azim. Akhlak loi tarare horai félaiye. Kuffar ókkole endilla gorí Nobi sallallahu alaihi wasallamore ducmoni gorédde, Nobi sallallahu alaihi wasallam ítarare bála akhlak muamala gorér. Nobire endilla gorí tará misá hoór, jadu hoór, fool bola hoór. Nobi sallallahu alaihi wasallamore misá bola hoór, tará mal ókkol, tará thiañ foicá ókkol Nobire zoma diye. Iyót mazé Nobiye tará thiañ zoma rakí gorór mazé. Sindilla diye, endilla fa. Tará beng ói diye, ar Nobi. Honikka biccác no goré kafer ókkole. Edún kafer ókkol táke tarár fúañti ókkol. Tarár fúañti boiyaré, tarár fúañti hár lor, Nobir loi ducmoni gorédde kafer ín, ezzon ezzon biccác no goré tará. Biccác hare gorédde? Nobir ódde. Nobire marer, zulum gorer, ódde Nobir átor mazé aiyóre gosái dite mar gorer. Nobi sallallahu alaihi wasallame ettú faida no loi, cúto no gorer, ettú no loi, ar mazé rakí diye mar kessú diya den no hoór, halaki Nobi miskin manúic. Zindilla amar dilla raké. Misá hotá no hoór Allah. Hotár mazé misá no fa Nobittú, zútha no fa. Wadar mazé hélaf no fa. Amanator mazé héyanot no fa. Tarár loi ducmoni no fa. Edún Nobir ducmoni gorédde, Nobi sallallahu alaihi wasallam tarár loi honó ducmoni no goré. Tarare maille Nobi maf gorí de. Tará Nobittú Sino zailegói Nobi tará saito za, Nobi tará dito za, Nobi tará loi mulot óito za, tará halot fusal óito za. Tará taajjub ói giyói. E akhlak iyáne hoçé fela dite fare. Sahaba keram engori mara dóra hádde, engori fiça hádde, uggwá bodola no óibo. Honikka tuáñra, yani, hóraf no hoó. Honikka honikkare gail no de sahaba keram, halaki gail beggún tará fadde. Gail dile salam hoi juab de. Fille maf de fela. No dile tará zan de. No aile saito za. Iyan taajjub. Iyan loi hoçé felai de Mokka Corif. 13 bosór e din iyan loi kuffaror muntu kamiyabi, tarár bútore, Nobi sallallahu alaihi wasallam musolmanor bútore ki cíkaiyé? Iman. Allah loi iman, touhid. Touhid, Allah uggwá touhid fakka. Musibotot maze Allah basaibo de, cúkkur maze Allah basaibo de, Allah ezzon bade honikka tuáñre kamiyabi gorí dilam de. Iman, touhid fakka goijjé, círikottú hálas gorí félai, círik hoó de íba taráttu bilkúl uçí giyói. Hálake Mokka Corifor maze nomaz foroz no, 13 bosór fán nomaz foroz no, ruza foroz no, hoj foroz no, iyór maze Allar gór, iyór maze Mina, Arafat, Muzdalifa. Hoj foroz no, zakat foroz no, hálake tará miskin ókkol. E sairgán siz ín Nobi sallallahu alaihi wasallame tarár bútore Mokka Corifor maze banai di félaiye. Iman, touhid, círikttu dure tákon, sobor, akhlak. Kafer ókkole hoçé no farer. Zaheran hoçé félai, marer, dórer, haçer, górottú nelte no der, nomaz foitto no der, ezzon ezzon milto no der, zaheran hoçé félai, batinan hoçé no farer. Aijjó manúic zehetu musolman bonor diya hom no, engori aziyot gorí, engori mari dóri, surgu surgu manúic musolman bonor diya zehetu. Kafer ókkol aste aste musolman boni zagói. Dinor maze ducmoni gorí nobi loiyaré maramari dito sa, nobi loiyaré hoijja de, te sára musolman ókkolore aziyot goré, raitta óile Abu Jahil loiye, Abu Jahil loiye, tar fúañti ar zon asé, tar fúañti ducmon, sordar, tará surgu surgu Rosul sallallahu alaihi wasallam góror maze háddi háddi Kuran fúne. Wallahi ajob. Raitta óile Nobi sallallahu alaihi wasallam góror maze surgu surgu honikka no dóri, kafer ókkole ezzon ezzon dekíle, tui to musolman ói zagói, hoitá lawa. Raittó óile Nobi sallallahu alaihi wasallam zaiyóre surgi surgi gorí Kuran fúnaibo. Baáttu hát diyóre. Nobi edde hoinna fare, honikka hoinna fare. Ar din Abu Jahil loi tar fua zodi loi, ite ekuttu surgi surgi Kuran fúnte giyé, debal, debal hoó de bera zobanor mazé. Tara din metta gór, gasor gór, miskin tara Mokka. Yar dór hono abas bekkún fúna za, kaáre fúna kessú nai. Abu Jahil loi ekuttu gór fisottu zaiyóre Kuran fúne surgi raittó andár, batti kessú nai. Morot toi duniya gura andár ói giyé. Itar fua zodi uite, ekuttu zaiyóre Kuran fúner. Sur gorí aré. Dinor mazé tara Nobir loi lorai goré. Kuran Corif misá bola hoó. Ere Abu Jahil ikkúttu fakká diyé, uite ikkúttu fakká diyé, dinor mazé tak háiye. Tui kiyólla ere? Abu Jahil hoó de tui kiyólla ere? Hoó de Kuran fúnir de. Nobir Kuran fúnir de, hoó de gom lage de hoó de. Ite hoó de muiyó hoó de Kuran fúnir de gom lage de. Ite hoó de, ite hoó de kiyá, añára de maincóre bera Kuran ín golot bola hoó, tecera jadu bola hoó. Yar dini zon diyé, hoó de Madina, añára de ín maincé ki hoibo? Abu Jahil, tui ki goró? Tui de bera surgi musolman bonor. Abu Jahil hoó de tui bera musolman bonor, surgi ki? Hoó de honikka no hoó, dini zon nizor mazé zai giyé. Endilla wakiya. Wallahi, akhlak, sobor, iman, touhid, shirikottú durot. Ín loi tara kuffar ókkolore biyuc gorí félaiye. Hoçé félaiye, maincóre hoçon buli, átiyar loi buli no báiyen, sorof. Hoçon, bazottu mazé átiyar sorof hoçé félaiye. Bazottu mazé átiyar sorof maincóre hoçé félaiye. Tuáñr muamala loi, tuáñr akhlak loi, tuáñr sobor loi, tuáñr jozbati loi, are tuáñre engori mare dóre, tuáñre dum basi gori bade, tuáñre Islamottú hoçai no fare, tuáñre misá banai no fare, tuáñre dinottú lari no fare, zeniki añára Arkanor mazé. Bormar hókumote engori saádde, musolmanore háre kessú nai, tarattú dinottú hoçai no fare, tara aijjó hoçé giyé. Bormar hókumot aijjó hoçá, Folostinor mazé aijjó hoçá. Honó uggwá Folostini kafer no, dece neri no zar. Wa hakaza, Saudiyar mazé engori maredde, Saudi Amerika bola no sona, uggwá musolman kafer no. Asol mabda yián, nusrot kamiyabi, tara ói giyé. Zaheran, dekédde kafer hondilla tara hoçai félaiye musolmanore. Batinan tara hoçé zagói. Allah Azza wa Jalla añárar nobire ya falda bodolai félai fella, mizan bodolai félai fella, hókore kamiyab gorí fella. E sairgán sairgán tarar bútore fakka ói giyé goi. Allah e wada diyé de, wada fakka gorí fella. Allah hoódde Mokkattú tuáñra hijrot goró goi, Modina Corifot zogói tuáñra, tuáñra kamiyab gorí. Kafer ókkol kúci óiye, kiyólla? Mokka Corifottú nai de félaiye, halas. Decóttu dur ói giyé goi, añára Mokka añára ói giyé goi, ere kafer bade musolman nai, ar añára dawot di no faribo, añára kamiyabi, tara en hoi kafer ókkol kúci. Musolman bekkún giyé goi. Walakin batinan ho bosóror bútore Mokka Corif fota gorí félai tara. Allahu Akbar.